Аспасал гадай экономиката улахан тургутуна аста бу хамсык кемигер биги бусыллах бюджетка билен трохоруна хамсыга мен улахан оксунун ордо бу кайдах жайда бу тохнан бүгүн биги кепсетиях бететени үсөл галылы бут бюджет бутына калы чөлгө түйү эбетер сайды бюджетеден атты бутто бүгүн бу манна ыртыга күндү көрөчүлөр битеги ме кытыр кытыр кепсетиге санаатын лестер кетеринг рабыт биха сүдү солталах салалыры билен сар булунна до бутуна федеральный кинокартта бухатчы үлелеспит қаз бидди сыппарыны көміске бит бедемістевелер бүгін бейгі студия бұдығар кәпсектірі, онын көнді көрәтшілер бит ағыз эфирге үлебетін сағылы бұд. Итөгеген. Ағыз 910-219 сүрбекке 612 ден бейгі WhatsApp бит нөмірі тені студияға нөмір бит түрден 230 ағыз 917-те. Бұй кесі бәсті әр түліп өнінің Биребитен сонунтан сағылып толкорды бұйылғы сыл бейгер республика бітегер дұробия сылынан белдерілен күн бүгін әттен сағылан тон республика барымынлығар үлі қамнас сағыланар. Оның бұ қайысқаға күйірер үліне болғымты кернегер сілдер. Оттон рақ сытар нәхелектерге фаптыры белсір күшер пунларын тұту сағыланыға. Білген таблицаны бағасты көрін ағыққа олкордық саға әрегер фаптыры тұту 2-10 сылыққа үскөтін 4 фап тұтулы бұтайып болғаны 19 сылға әбелден 10 фап, 2-10 сүрбеғы 10 ағыз, оны бұл 2-10 сүрбе 1 сылға 10 фельдшы күшерске пуыны тұту бұланыныр. Бұдырубе сылын бастықы егер төт ұлысқа қаңылысқа нүрбаға намғы онына ұз алданға белсір күшір пұндырын арылықтыры дендірубе қырыстауылын министерстві тегетіндерлер. Ол күрді ғоттон намылуғын тейтші сытар салбан негелегер бүкіндерге ме бұл фап тұтылдан үліға керекті. Өдіргіп болу бұл бастықынна қамсық тұру тұғар манна кенсерттен ғылжыбық кейтейен негеленені сұтуен оны ұқсалла балығыне болан тұрардақ мана жүк ұсқайттан сығылай бірасты бірігәділер дейен оны месетегір сатан үлелі әбіттірі. Оны ұқаттың бірасты бірігәділері білеген балығыне қайдаған бейген әлек бағылығын күтті скайпынан сөбәсті әң тақсық бұт, оны тұн бұл фап үліға керетігер кенілер бәлімдері. Намылуғын салбан негелеген бағылыға Сахаян Прокопьевич Аргунов өлдеттір. Сахаян Прокопьевич, түйеке әнен? Түйеке әнен. Жа бұл әйге бастықынан бұқырауына қамсығар бір ұлақан ұстықтары көрсіп өкіт өттен негелектерттен араға бір бастықынан үлдіп өкітті деді қараға ұлақан ағылас болбаты болу. Білеген бағылығын әтінің қайдағы үлдер жоң қайдақ балылар дұқ ұқты? Білеген тұрықты жүгей бары білерге көрдік бұғас ғымын сүйтбегін өттен республика бит элдархана уяктаарын бийин электре карантин болунаасбыта атаага то билиңи туруп буну этеңге оробут жер кие суук өтө кие суук жанныгөр болот ото билиген акушер белсер пунна тутулан үлага керектак билиген үлэте кадыныг балаыня турари белсер акушер пуммут тутулан бүппүте бұл тұтубыт бейеға дұрубия қарысты болан национальный проект жәрчетінен 2-5 сүйбәс ол бітегеттен тұтылған сағыла бұта. Саңа жыл сағына үлеті бүтен білеген етейтеген барта кетілілан үліға керәрі тұрар. Бұл 90-ні өттіс күнігер ұттырын үріліғ бұғығымен кігер әріяқты ақпыт. Атай көрдіққа ұраға саңата білдер бағу бұл әдеттін. Бүттіргенік тұтылды бұл әбітті? Ә, тұтылгенік. Тәхі еңі ағы? 6-14 квадратный метрі еңі ақ, тұлғыру қатшылдылы ақ жер. Ирдебілге петтір абырудауыне барыта бар? Ирдебілге петтір мебелі, специалист үлелер абырудауынетінен тұлғыру қатшылдан тұр. Специалистерге балдырды, теніп оңғылелер? Құмы оғы ең бейін әлек бітігер пастаян өлелер специалист бір соқ. Оны бейгі бұн амнағы район балы ғатын қатары өлелі әммет бақталайынан специалистер тақалылар. Иккілі нәделі боланлар маңның графикінен өлелелер. Салбан тәғін әлін әлі ағай, тәғі ұлақ адай?
Албан 319 келер. Онна специалист суга жикте битте. Чөтүгөр кайда күлөлүр болот ясалгы. Ол вактанын денни калганар дечилүгө да үшүгө жер окка. Атон бастыкы время анды болоо. А так постоянно үлэхте акпит дингне. Хеп, ну кене по уходу отпуска калар. Аннотта Балтыра ғылы ғатыру болағаны тұң бұхарынана үліге тақсы емеді төрін әбіт бәйбіт. Оны тұң оқығылы пақаты бұстық бақтабайынан екірін әделінден спесиалиінен қатшылығын ұрғылық бүті. А, чоғының спесиалиінен спесиалист бұстығы тұң оқ болағы дейін, хен кәлі туралар болағы дейін? Аға, солбыс соқ. Солбут были сас и редкая мия быстан халар, олигин был солат жанаминдине мия специалист таккар, вонна сайин ардава тагане мия солбут турута миманда катиста халар. То бурин онду камубут. А то итини тора тига хадда хулеле хагати бу сенан специалисти итин сакан прокупиш. Ши бида хадды быстан халар. А то ити специалисти бетин кахалгатан бахарига хадда хулеле хагати. А тон туханнах органдарга барларыгар тон сурукта барар ти барбадылстыва чотугар даганы успу жалтатыгар тон БМ да чоп бар бу нелектер нелеге мохтоктору бары турор сабыт гынан баран тон олоксуе ти яхтерин багар баттар тайчи денер Бұлақ, оныңыздан бәйбіт ұлықтауық құрыптан әмейдіндік үбірақтақ специалист оғы барын мүйелінен ұнық специалистіне ұлғынар кейбіт соқ бақа. Ото специалист олардар G-WOT ұсылуветі қайдақтарылдарый? Специалист олардар анан бұл бесер олар жетеден бар, толыру қатшылылыға әме 2-15 ұлға қырыт ұлғы жет бар. Келілер дағаны олардағы Бәғата қолыр күтін вереттіректің сөп әбіт? Аты оның білген оның веретті әйтеп ұт, оның қамсағаны. Дінен барын пақа білдігі бар әлік. Әті қартысқаға көрдіққа жәкірдің олыс үшігей, сырдық, жәе тұтылылы бұт әбіт, оның қатты ұлықтақтыр әтеп тұтуға қайдақ күттісті кеті? Әне ұлығана іш әдделкатын үлеттін. Онна эти итиитин үтү тарды благоустройствоту нигин бирин үчүн бу бэйбит нехлек улаттырыңдылар. Подрядчиктер кепсетен мит тон. Олуктоох кихи үлелестагына качыстыбалаак болуу жемит өйдөмит бэйбит улаттырбыт бэйбит бригада бит үлелете. Тон шүгэй качыстыбалаак. Эти бүлэхіне дұрубия националны проект чәрсетін болдығы дей? Аха. Сәйіп Сақаян Прокопевич, де мақтаны бұн бүгін бігеха үләғаттың бұз болан сәбәскі тақсы бұққар. Оныттың бұ специалист ебет күхалғатты механық бар чугаханың бұхарылыға дейін бігерін өбет, оныттың дұрубия рау болар бітер болар болар. Мақтаны бұ Күні күрәшілі біт, әті күрдің намылығын күті, сытар, бір, түгәк нәхілеге салбанға бұл үлі қайдық барарын тұғының білгенлер де біт, дұрубе националны программа бұғытынан әті белсір күшір пуына тұтылылан, күн бүгін оттан дұрубе тұғығар үлі барар. Әтінлік пуынлар бұйыл 10 пуын тұтылылара бұланынар. Онуқаттың бігеге бүгінгі кепсетті бітігер күнді күрәшілер бет өттін. Медицина көмәтін тұпсарыға тұға айылар дұрубия националіне бұрайық бігеге олық бұтығар кейірі негер. Оны өттін ме бір бастыңнар істерігер программы тұлыта кейірер дейін бігеге дойды бұтығар белетілер. Салғы сүрін кепсеттіге керек бет, онан қылғыз тақтығы көнеттен бігенінен бергі олар. Мечтай шире. Живи в своей квартире. АО ДСК. Доступные квартиры по разумной цене. 33-13-28. Саха сирене кенемикетгер тутах роллах алруса компания туладыр икене карыстыр. Ол тугар оңрон тахары табогун булгутчурастыр онна каттан туга тахарар. Күн отуттан электричестваны ылыр. Туганылды сепдери чөлгөр төхөрөт. Саха сирене айылкатын нарынам чекеретин уянын карыстыр сүдүк кылган билене. Алруса саха компания.
клинике «Амурмед» выполняются эндоскопические операции по лечению желчекаменной болезни, грыжах различной локализации, заболеваниях прямой кишки, а также малые операции в урологии при варикоцеле, гидроцеле, фимозе. В нашей клинике мы выполняем малотравматичные, в том числе лапароскопические операции, что позволяет получить высокий результат, хороший косметический эффект. Послеоперационный период пациент находится в одно-двухместных палатах повышенной комфортности с пультивированной системой управления. Операции выполняются по полису ОМС и на коммерческой основе. Телефон 315-500. Компания «Денежный поток» предлагает займ пенсионный. Порадуйте своих близких и не забудьте о себе. Филиалы по всей республике. Наш адрес – город Якутск, улица Дзержинского, дом 11, первое крыльцо, третий этаж. Локдаун ден омуктылын жа этинан қанын білді біттек көріп. Оны этиннік балығыня кейл біттігер. Беғеге правительство біт бары бірге. Ильдар хан халалтатынан, Николай Фасиен Сергеевич халалтатынан бары әбі үп көрдірге бір командынан бір сомағылығын дек көріп. Үлілерге көз бүтін ұр бұп бұт ол көрдік. Анмаңнай, әбі доход келбәттігер бейбіт ұрыскоп бұтын қайдағы көрінәмімет түгі приоритет кінан қалылары бұты, ұрғатын қандығы бейбіт ұрыскоптан ақастынан әрәбіт түден ғылтын. Қас білді министерство программаларын бартын көрінміті. Ол көрдің олық экономия режиген келбіппіт. Оны тағынан құлы бұрын құрық мероприятиялары көрін. Құлы бұрын командировка барыры олық ағайатан. Әрхан ғыналақ малыталы, техниканы тұлғары тоқтытын, медицинское оборудование, конечно, ұлатур бұп бұт. Олғынан барам бұл маңдық ұрлахан ұрысқоттақ қайысқылары тоқтытын мұт. Че әйіл туақ ритча үшігі кәмкәлілігінен әме халғақ біттемет, оны тоқтытын мұт. 2,5 миллиард хұққо байы. Хоконунан корректировкаға бігеркетілін мүті. Ол экономия құрдық, оны ұлан резервный фондаға ұған баран, ол резервный фондаттан пандемияны ұтар ұрықсуғар ұрысқоттарға ұйтар құрдық, оның үлілігін бар бүті. Оны тағанан тәліттелер күттілілігі бол бұті, оны әте ұлаған газ, оны нефт тәліттелерін күтті, олық нұчылеттіққа точечін үлілігін бар бүті. Итинне эми правительство барта бигил дархаммит правительство да боллон тох улахан тарилтелер халаячларин кытта кепсетиги болан кинер экономикалара чолен гертү херигер эми харабату нур буппут он на кинлерден доход киререгер үлелеги барбыта ол да боллар колаборун налог кирере агаябытнан хебестен правительство не кытта федеральный центр кытта үлелеги түмүгүнен Бігі яқы
ол кирбетах налогу сабарга ден федеральный бюджет тан кемекельбите. Ол курдук хайен магнай отыйгар 2 миллиард 800 миллион кельбите. Антон эсэхэтиннеге балтара миллиард кирбите. Оннык кынан холабарун дойдурдунан регионнарга 300 миллиарды түгэтэллэрдэ. Ол бихе 6 миллиард республика акэлэн кирбите. Оттон бен хоттан көрү 300 миллиард агонтан тақсы субъекттер гетуңатылдыргер. Оны қолабырын ол инниктен үлі біттімігер, онтан тәлілтілер хен хыл бітігер экономикалары аритча түттөрі ұрыққу темпалары кейрек құрдық болан барды. Қолабырын ал Роса компания балаған айыттан хен темпаларын тұпсан барды дек қойып. Был ол блан намыт да коппут кохаран даганы да 3,5 миллиард тугунан налогунан кидде. Бебит тух собственный налог путынан дек кохаб. Онтон опсайнан доход объема 2,4 миллиард болды. Ино колабырын 19 сылыкыт тетенгнен көрдеккө. Хылай 3,5 миллиардынан элбек болан тағысты. Оның әте федеральный... Тұпсыбыт күрдік бұты бітті? Тұпсыбыт та дейін бол батақ. Ол федеральный көме ұлаханны келкелі. Тоғды таққынан бүкелер қатшы құлы бұрын элбеға дейін әте коронавирусны инфекцияны күтті олық әннекі кенге оқсуы хиджер бұрастар бітігір. Онтон әте социальный тәлтілерге стационардар балдарды, диспансердар, интернаттар, инвалидтар, оны күрджағы жүнлер олар жүйелері мәлжетін үлі тұрар болдақтарады. Олар көйме ол үләхеттерге социальный выплата дейін көрілі бітті. Олген ол... Ол выплаталар правительства Россия дағаны әттіптен бұхарылым мұта. Онна манна бейбіт республика бұтығар, Илдархан ұяатақсы бұта. Иті болы қағанда көрілі бәтақ әбей үп болдағады. Олген ол үшуей болы бұттен бол бәтақ әбей Роскокка, әбей үп көңіне дені тек. Ол аты федеральны кейінні күтті үлелігіге болған төттің күйір бұқырдық болып бұлайды. Қайдақ бұғылақты көлілістің де федеральный күйінен? Оттан бұл кедінші күйірбе қалға болғаны бұл федеральный центрдан опсай көметін үйбе де қайыпты. Үйбе 7-4 миллиард тәңдәр. Оттан бұл қолар 12-19 сылаты дене ақпытына 34 миллиард тәңдәр. Ол тоғы едіқа Бұл аварийны жеттін көріуге, құлғыра бұл 2-ші хүйбе ғылға 19 миллиард көрілі өте. 2-ші 19 ғылға болғаны, құлғыра ағысыра миллиардды. Әбілден. Да, әбілден. Оның тұн маңызды тәңге өсі өтігі. Бұл националіне бірегіктерге опсай үбе 36 миллиард кетіңдер, оның бұл 30-та федеральный үб. Хеп, онтон бу именно бу объектар бутен, онна бу капитална строительство лахана хюбе 7 миллиард полар, хе, хюбе тут. Вот, ол тухвар ардери, онтон ол онтон була петим гордук, он тухол аварийный дети кохуге, онтон оскола тутуда холовра да, огуяна тутуда, онна там бу тух культура, онна физическая культура ами объекта тутулалар. Спортивный объектор. Ити холубрахас бидди мандык бюджет тирлынагына сыны бахалар ди. Бу сайды бюджета, эбетер чөлүгөр түйү бюджета ди. Бигин тан тынна калы бюджета ди. Бигин чаканыгы билген алар бут. Мен эттер бинен холубрун ити бюджет бит хүлбе бир хылдагы бюджет бидигер. Хүлбе 5 миллиарддата инвестиционный бюджет ден болар. Олата тутууга сайдыга намматти. Оны холубрун эннектен этер боллакка Әтчетчел бәк сұммалақ тұғық тұтуға ананар сайдыға ананар бюджеттақ, кейі қайдақтағаны бігеге ол. Нәхейлі дейінен олар әрі бюджеттақ бол батақ бітті ғанды бін. Мен сана бар әті сайды бюджетті болар. Әті Иван Элизарий Шеппетін күрдің националіне проекттар әсі даған халқанан бара тұралылар. Оны құлабырын мен әті демография дейін проектқа құлабырын бұл 5 миллиард келбіт болғанын, әйілге қа болғанын 6 миллиард ағыс 100 миллион келері тұрыр. Олады
Каддахтаны биге олог мандык нехиле тиенен оларар до битер тохту дир кэхпут хох мен санала. А чё сайды бюджеты дина? Сайды бюджеты дих кэхп, то дэ таккэнэн эти Иван Лизарич колаброн бэйл эти хюрбэ агас миллиард тиен. Он тосыл гэсэк рэта бол бэттэ инвес бюджеты дина? Он тосыл гавуллана инвестиционна программа офсэ кэмэ вулла хюрбэ хэтэ миллиард дэ. Он там бу кэнэнчэ хюрбэ гавулла уже тюрдэ миллиард гэтэ нэс бэдэ. Вот, он бы хюрбе висылга пока была, она была хюрбага сылой 3 миллиард кэрлэн тура. Вот, то мен анавар, ме тух сайды бара тура, той дарген икенчэ усылла тэтэнэ тэхолу бара. Сюсю бэйс аварийнэй оскула варады, бадим была она, ол ахсаана алтуан болар. Он там была та тюрден юхэ пока была анга тура, он там ухэ тэтэ болу уже юбэнэ качылан тура тэхэ. Ага. Буду туларга беле. Да. Хочет көрүлөн турур. Ага, же биги республика бүтүлдөр хана Айсен Сергеевич бу эл төмөнгө тухайына тийтигер бир улустөлөттөрө хамактан бүтүди. Кулура бу септөх кемигер септөх эле баран биги бу бюджет бүтүлдөр бул сөйтө би катчылык көрүлөн деп. Анан багалысты билин көрөчүлөр бүтүр сөөл түгөн санатан мыт Айсен Сергеевич этитин истана харгытыгар. Аңгарап. Благодарю правительство республики за большую работу, в результате которой, вопреки самым негативным прогнозам, удалось выйти на стабильное исполнение бюджетных обязательств этого года и подготовить и принять сбалансированный бюджет на 2021 год. Проведена точечная работа с каждым крупнейшим налогоплательщиком, с федеральными органами исполнительной власти. Выплаты нефтегазовых компаний помогли компенсировать в этом году выпадающие доходы от алмазодобычи. В результате налоговые доходы госбюджета превысили прошлогодний показатель 2019 года почти на 7,5 миллиардов рублей. Мы получили дополнительную федеральную поддержку в размере 6 миллиардов 800 миллионов рублей. Эти средства направлены на здравоохранение, на заработную плату, социальное обслуживание. И прежде всего бюджет гарантирует стабильность уровня жизни якутян. Несмотря на все сложности экономической ситуации, нам удалось сохранить социальную ориентированность бюджета и на предстоящий 2021 год. В отличие от прошлых лет, в полном объеме защищены расходы на образование, на обеспечение коммунального комплекса. Через федеральный кинет, он через республика бар промышленный телегатюлекюсского дедин. А вот республика был бюджет уратулахтинки, хитин сапланди. Оттон эти холоварн пандемия даганы өттүгөр эбия хатчанал бут подкастер болбат. Тип мен эпит эти выплаталар бутугар медиктерге онна социальный үлгеттерге келер төлөбүргө. Быйыл 11 7 миллиард 200 миллион барды. Эти үлгөр дах сумма болар. Де холоварн эти федеральный бюджеттен эти не төлөбүргө 4 миллиардтан такса кобай келбите. Онна бейбит резервный фонда бутуттан 2 миллиарды буланы бутбайт. Оно тене үлелерге эмие батча бирас бар, манды гүлеле хиджабыт ден, эмие эти кепсетихи улахан хоттахан, урскот. Аны туран барыта хабыссан анималар болалды. Холобрын обсерватор ден тыл бейл ханга бар болды. Оно холобрын обсерватор ден тылга эмие эби бейбет качыбыт көрдөнөр бүтөр, онда норматив оңорорга мин экономика үлелехен. Аны туран холобрын эти доробия карысты болан министерство та бейл Кандаганы омену курскоттан матагата урут амбулаторный эмтирге баско эмп атылган жон эмтекка ден эти килдер битегер правительство аны өйөн оннугу килдерен эми ал амбулаторный эмпге катчы бар бита ал аны Беги республика бит опытын Россия федеральный правительство тен опыт курдук көрөн баран атын региондарга эми таргатан эрер билеген. Анан холобарын урут кандаганы маннык туакка килбетак боллак битти маннык эби катчынада боларыга олон нөлөлөргө өлүгин билеген тоолан этемете Доробия харысты болан министерство это, үлі онна сайды министерство это, кеннері курируют дур председателі, холбуячы Балапкина Ольга Валерьевна барды. Ол кеннер олах күннері, түннері, олах үлілігеннер, итінник келілер. Оттан обсерватор өттігер болдағанан, мен спорт тағаны көмелес бүті, кеннер тәрілтелерігер обсерваторлар арылы бұттары. Онна бейат тәбілер кет болу министерство образованию нөңі, Кеннер тәрілтелерігер, әме олақан обсерватордар ағылланнар, онна ол бігі нәхелейіне біт
он набран эмтенер. Хух, он на дорогачен наркирел. А то были таргамматен курдук, таргамматен курдук, он накинер специально тох тя кабы тоспа оларнар, он нукат ген болар. Онан холабарон холже беги медиктар бед конахеджен гостиница конахеджен лилабиттереди, жилерегер аглан таргаппат курдук. Олон неме үпкөрүлөгөн, эми оло хабыстанган нима болду да. Анан эти министерстволор итөттүгөрүлөрүлөр оло албак болан турат. Оте бу мандык кулубура катылынып түгөннөр өчө бихи федеральный каханага эрнеп бит урдукту бетер бихиге. Бихи бе бит төкөрүнөр кек тахпыт эдеп битем курдук. Эти приоритет бихитинен 2 миллиард бебит испитигер болан ылды битти. Аны таханан экономиялан курдук. Экономиялан курдук. Анан туран бу пандемия бу бихи республика бетерере болбатак болади. Андай дүрдүгөр турбутугар Россия эме бетин государство курдук. Өйнөр болан аны холоборун регионнарга барларгар этин не катты тегистади. Олганан баран эти катчына эме эби көрдүргө ол оннук докастаганыр болбатак. Аны ол үпкел битинкене кенне ол үбүсөпкө туттаган дем бар болот. Аны түргөнүк туттаган дем бар болот. Холоборун ол эмне көрбүт катчыбытын түргөн хостук конкурстан да битер поставщиктары буланды. Ол оборудование тылагалар, эма тылагалар. Ол өттүгөрүлөлеги ол министерстволорго ол албак болот. Холоборун үп министерството биги ол катчыттын эре баарын беребит. Бюджет толорулдуутун терен эре беребит. Оттон ол кынан баран бу катчыны туттаган министерстволор бээлерин кеннери. Ол ген ол кас бирди министерство кайдак бетин маннык мобилизуйданан кайда хатан туттара олон тукатемия улахан колталак болор. Ол ген эти элдакан этеринен эти кас бирди министерстволор эспетин аны кен эти үрдүкканалабытын Хас министерство было на бедный сюрин направление на тергелы заявка верен. Именно бу бюджет тирлергер были тергелы би ине улетнее тахадиха тох бу уп министерствен гата экономика министерство тат ми би министерство заявка лем курут. Он на была на были тергелы бюджет тирлергер именно сюрин направление ларгадин амастан. Он там была уже были тох по мере приоритетности девикурдук тырылдар. Он там была ол хлора экономияла мыт, хатчы ол именно онно барар дуде тахантын кинне бле сүрүн направлен девик полахтарна тон онно барар булай. Ото ону каными түнни бар булу да бу. Абитер бас үчүгей, кэджик манна нады девик тахтарына. Кэджик манна нады тахтарына да онно көрүлдар. Холбор талбанаттан эттем дейді, мероприятиялар, хорақ мероприятиялар көрі әуін дем болды дейді. Холборын олонқа хияғы бейл болықтағын, өліқмә болықтағын әйіл өмінің ұйтарға дем болды дейді. Олаты ол қатшыны білі, олонқа хияғар көрілі бет үбі, бейл холборын ағайатан баран, әйіл ұнтын хем бір түттірі түннір өк бүтін нәді. Онан колабан улак сарбулдан калан баран, онан улак умдулдан калар дем бол, батак тарахинлери көрөн берахин дем болар. Битер тарахини колабарын атынны кытахин дем болар. Эти билигин пандемия болбутугар урку курдук маннык кихи мустан келбекке, хорох-хорох мероприятиялары билинге... Эти билигин колабарын экономия дақсы улак. Улак, аха. Бай хеги телевидениялар, онан улак эти спортивные мероприятиялары хеги курдырауатты. Бу билигин бастакы республиканской чемпионат была на стадии, А ты не малар был? А ты не корюбар. Меха короче и ты товар детлер. Багаста хатлан Россиюда. Не электр бюджеттер то окачат на единый тикерер. Ола и мекарный вирус ковар бутто единый тивар. И тенеки ме петири.
Нехилектер бюджеттер олақ кетча батаға, қандық нехилек бюджеті кетча бұтын бағалысты әттеннер. Қолабырын әте әппетім күрдің дұқыпыт барды кейрен бұланна, мотороскот олақ барды барды. Онын ұрылыстырға барықтақ дотация барды көрілілен. Ол дотациеттен ұраты атын субсидиялар, ең ден көмелер балылар. Онтан пандемияға ден туғанылы бұт әме бар бұты. Онын қайдақтағаны көрілі бұт қатчы ағая батаға. Бұланнамыт қатчы районларға, нәйелектерге барыларға тейді. Ачо нәйелектерге күтчаған соқтен кеге бігетеге тен әт бұлады? Қандық нәйелекке күтча бұтын үкірджікті әтер болдағанын ғыппараларын әттен, қанандағаны нәйелектерге күтча бұтын мен қолабырын әтер күйағым қоқ. Сәп, вет қай оларар әвірінек бүджеттен көхірі қасыл бары, қоғаны сұлобеға оларар инвалид оғылы жан ден. Дете тұту тематығар кедді қай? Бу аварийный деттен лахабу блин была на клиничном тосылтан именно то и кисет аппаратура. Бу республикардан была на 1 300 000 тахат генча квадратный метр бар аварийный де. Хеп, он там была бу программа, бит нам была на 1 100 000 тахат генча аварийный де көрүлүктөр. Хеп, ол бетер 600 тахат генча кий болар хеп. Вот. Он кого планал программа, это кинчик бибесилга дери. Был джохтах. Он там был на бу химбир был на тохтех дефм барован. Бу аварийный дев был на туга объема был на уларетур кюне. Ол то уларери дей бри комиссия корам был на бу аварийный дете она реестрге кирер обсе. Ол реестр бу был на тох бу фонд реформирования да вот жихадем бар. Ол сайт кого лакид дахана, мене куне уларир, он кого куне рести киду дура. Вот эбеллен хер была. Эбеллен хера. Но бу именно программа бу хитнан бу блин, и киста под 1 100 000 это хатинч, квадратный метр кириш. А че он на бартин бир хаппа плах? Вот он. Тох бить программа бить дили. Именно ол 1 100 000 это тинча квадратный метр аварийный где кюхер. Он там было бу хал бы дальше ол канитен уже юзеда было ден ханил. Ага, то все равно тут уго будет инвестиционный упкрюлях нигер эти нуля ходят пароли. А то инвестиционная программа была на именно бу республика бюджет тан блягне хлая почти там была, он бир, он кимилер. Он там лабу эльбегне именно бу фидбэх лаха питин гурдук бу федеральный центр это улехен. Офсе кемел бир. Он там была манник ланкордохуна, конечно, бу приоритет будет на эрде халамы объекты фитеревит. Он там была на тох софинансирование вара федеральной юбке. Ол ветер национальный проект гамме. Он на была тон бу эрде лывит тох ходи хэп. Как его? Эрде уже урахин тахву пыла, тон он даже вара была. Он дех параван. Тон бу, если ту дорогая харасулана лахана, сюрин объекты бы, конечно, тох пылар. Кардиологический диспансер, он на бу онкология диспансера. Ол эки объект манды гылан холобра лаха 11 миллиард болар. Ол бетер бу федеральный центр төлөлөгөн именно бу көмөк аламыт эти тута айтып атам. Тан блин, бланы лахана булланы тух бу жокуш корка булланы тух бара турар. Инфекционный балыга 225 койкалах прега онлайнлар. Оны там бу ме бу дорогой харасталын в федеральном министерстве это ми лаборатор. Сәп күнде көрәшләр бе биге билен кылгыз токто булга барыха ол кеннеттен туста министерстволар бе хәқа эфирге мекытты хәқтара маныха предпринимательство министерстве те урбан эрген онна туризм министерттен министр ол биячта сахар республикаты үлә вана социальный сәйде министр ол биячи тенне сахар республикаты нәһлене җыртак бултын государственный комитетын берсдәтлен ол биячта кытты хәқтара онан кылгыз реклама кеннеттен көрсәтим тигәр кирәк бене мир булды. Мечтай шире, живи в своей квартире. АО ДСК. Доступные квартиры по разумной цене. 33-13-28. Саха серина кенемикетгер тутах роллах алроса компания тулады рейкене карыстыр. Ол тугар оңрон тахары табогун булгутчура астыр онна каттан туга тахарар. Күн отуттан электричестваны ылар. Туганылыбыт сепдери чөлгөрт түхелер. Саха серина елкатын нарынам чекеретин уянын карыстыр сүйдү кыгын билинет. Алроса саха компанияда.
клинике «Амурмед» выполняются эндоскопические операции по лечению желчекаменной болезни, грыжах различной локализации, заболеваниях прямой кишки, а также малые операции в урологии при варикоцеле, гидроцеле, фимозе. В нашей клинике мы выполняем малотравматичные, в том числе лапароскопические операции, что позволяет получить высокий результат, хороший косметический эффект. Послеоперационный период пациент находится в одно-двух местных палатах повышенной комфортности с прутивированной системой управления. Операции выполняются по полису ОМС и на коммерческой основе. Телефон 315-500. Компания «Денежный поток» предлагает займ пенсионный. Порадуйте своих близких и не забудьте о себе. Филиалы по всей республике. Наш адрес – город Якутск, улица Дзержинского, дом 11, первое крыльцо, третий этаж. Күнде көрәчләр бибигер кәстибетен салгыбыт эсөтөгөл бигер республика битигер бюджет 2-нче сүрбе 1 сылла бюджет хайдах бол бүтүн туганнан ирәтә алырбыт аны ха телепендер битер ренкәләнгә тиде хатын септердән 2 оту тагыз 9 сәттә тенне бигер ватсап бит нәмәре ми барагыз 914 279 сүрбеккә 612 манна эге сыналар гытын итәләр гытын сүрә алыр. Бигер көрәч бик китте хәддәтләр антон сагылыкка бу төһмәгә эфиргә тәһарыбыт. Алло, дараба. Алло. Алло, дараба. Өтеке һәнән? Әрге бу талбалар асы шулай бирене бере алмала. Дес, дәп, жәмәкен көрмәттен ертеке етарасыла бермек. Ақтал деп жәе. Алтын солттан аллара сөйекқа салайыр үліға үліләбі де мәкен мен. Күн бүгіні ғандылы қайда тұғыл әлейлерін сен бір көрі ғытабын дәхі дағы ғуатчалақ болар бұн. Онна мен бұл үп салаларыттан ұйтыға мәтәті бұлыр ғылы салалар деген мен істерістімәлері де болын. Аллара сөйектер қамнастара қаған әбілліяқ сұрой. Билигин ар кыра хамнаска хыджи буккуп, билигин даганы бахалыктар улахан хамнастара хуак нэхлиек. Икки үс эттүттэрэ түргэнгэ хыджалларын өджигут туэхиги. Нэхлиэнне юэгар, юэхэттэн үтүрүйэллэр, солохтоах жахалта үтүрүйэр. Туэхатта вэти кахан тэнгэнэ түхэр кыллар жиэладу, кыллыбат жиэладу диэхпэн багарабын. Әті қамнас өттіңе тұғы әрейтәңнәңің ғырылы баты үрдікілер өттен бәлем сұйпыраны рахамиядылар. Практически күннақ жаны күтті үліләтшілер, кирелер болмады күнләрі түнләрі өлбүккі түннаққа, өлбүккі көттүккі барытыған сүйір әтшілер. Ден үйті әқпын бағырабы. Сөп, күрәчіптер мақталар ең келбіккер? Атон қамнас тен өттен қаспирді кейі тұстақ әйтіта болар. Онын қолабырын Әйті-түгір мақтанан тұраммын әтеметі маңнай бюджет үліхеттерігер тоқ целевой категориялар ден балдыр. Оны кейі барыта білер, әте болланың ұчуталылар бұт болалылар. Дұрубе қарысты болар үлілігі хиджар медиктер, культура үліхеттері, онына социальный үліхеттер. Кеннерге қола бұрын президент мұт ұрағының майские указы ден аттылар ди. Онан кинилер показателлары бұл рынгыттан олақ ағайы хуақтақ, үрдүйрі тұруқтақ ден ол саатнышенияларын әбіхәдіне тұтуғаларығар үп мәлжетін көрілі тұрар. Кені болланың әйтара әте муниципалінай үләхеттер қамнастара тоғыла аппаты иди. Кіржікті бұ хүрбі хылға бұ өттігер қамнас ола аппата. Әте муниципалінай әрі үләхеттерге бол батақ. Государственная служба үлігеттергер әме, әті үрдікілі лігеттер жаннар қамнастар ұлағыда тұрар дейлдері әті ұндық бол батақ. Хүрбі ғылға государственная служба дөттігер, муниципалінен дөттігер ұлағыд қамна ғылатынлары тұғынан бұхары ұлыммата. Оны әті бәяғат өйдігі өтті. Білі үлігерді үбі әттім бол бат, әтіне пандемия ұтары ұқсу харгана деді. Онтан бұл... Оты бюджет үлігістерігер қамына сөлдірден бары деді? Бұл үрбе бір үлгі, әті целевой категория келбәтәқ атын үлігеттерге бұл 90-ні бастықы еттен үсен ар бірген ұлатағын ден болар. Сөп, ол онына үлілігі баратурар, ол ғанан бәтінне ме Раскер жағыз ұйыппытынан әтеметі барыларығар бол батақ. Олақан бюджет тәрілтілерігер целевой категория келбәкке ғыджар атын отырсылдарға әме тәрілтілер балылар де. Ол халаятшыларығар қолабырын өпше қамдастары ұлап бат. Қолабырын ол кеннер үләхеттерер ұлатар, кеннер кеннері болы ұрыққаннан қалар дем болы.
Оттан эми эти эпипет курдук приоритет тахин дем бола. Аны туран туах дем бар. Россия дүнен хокуан алылы бетеди. Кеге камнахын кемея прожиточный минимум тан олата олорор бетин иттен олорор туах кемей дем барды. Ну, человек, это прожиточный минимум, тина на лорудина. Ол антан кырата хуах полох тахтен болар. Аны туран ол инниктен хокуанга эме үлгердах үпкөрілді. Оны қолабырын бұйыл өсі бі улатты, үлбе бір хылға. Ол прожиточный минимум улаттан, ол қамнас алын қығамая эме улаттан. Қолабырын бұйыл бастықы зонаға 35 тігінші ағыс сүйіз уанағыс болар. Оттан 2 зонаға 31 тігінші 9 мүхәк ағығын дейін. Оны қолабырын итибарын епетімді үз біріген ұлатырден, атын бюджет, атын үләхеттерігерден. Ол үз біріген ұлатырыгар, бұ қолабырын қамнас өсті тие қоғын хөп. Олеген, бұ прожиточный минимумтан қамнастары күтчабатын тұхыттан өсті әбей өпкөрілді. Олеген, қолабырын бұманнық приоритеттерінен барар бітігер, әті халайар үләхеттерге госслужбада болын, муниципалінеді служба болын. Ол өттігер пака бағары ұлылы бата. Ол күнен баран оттан бюджет бұд қайдақ болан егеріттен тұтылықтақ, экономика бұд білеген үлбе бір хылға пандемиеттен түйе ұрыс қаллана тұрарды, бейтер хен хайды барар болан нолог әбей кейдіңінен, әтөттін тұрарсалары үшіп. Просто кинсеп, эти не багато чолкай дим, эти на раталик питне. А тут бит тенче ден, эти камна салин кемен тенду, ти ине на лурусу мазен тенду. Камна салин алин кемен. Мрот тем бие мрот. Мрот тем метен. А тут бит тенче бол. А тут бит тенче. Эти урден. Эти районные коэффициенты нигин агар болламди. Эти урден, эти че болохта. Олата бойл хурбе бир хилга, бо тохсунью бастака хилттан. Күнеттен. Күнеттен, эти өттүгер қамнас ағыларыгар, қамнастары бюджет үләхеттерігер. Мантан кырта хуқ болуқты. Тоғылан әтен бюджет үләхеттерігер. Оттан атын тәрелтілерге, күкітті үләлігерге, правительство, трехсторонне соглашение ден түйәрсерігер үләні берәтчілерге, мүшілі работа дәтілі. Онна профсоюстары күтті. Үс өттілі комиссию Оны ол тәріттелер әме бейлері бігей бұ соглашения кейсеммет, бұ қамнас бұд алын кәме батча боларға хөбілі хәбет, ол онына қатчы көрек біттен әтін яқтарын әмейсі. Ол қынан баран ол қын бейлері үптері болдағады, оны бігей бюджет үләхеттері кендерге оның әбей қатча да бер бәппет, бейлері көрінәлдер. Сәп күрәтші күттігірдетлер, оны істебет, үтеке әнен әфергі тағарабы дұраба. Алло. Әтеке әнен бағылысты етеген берді? Дұрағыларым мақта. Әйтісіп білеген үшті ұлырын үшті біптір ұлығырын үйтекпін бағырабын. Промежут үшіндай алын кемнес қамнас ағыты ұтыт бір жетігін. Әтейлі тұрлыта ду, ағылыта боларды. Ден, онтан боларына бәйім үйтек тақтығын боларына бюджеттарға, сұрақтарға сокращение болы тұрады. Бұл бәтчетігіт, ол күнен баран өттін ұлыс кенен, өксен ұллаққа ұланынар антығы көттілерге, бұл сұқыршың, бұл бақыдық болары бұды бағар. Ұлыс кенегер ұланлар бұғыла ақшырақ бүджет қамнағыттан құлабыраманда құлыпқы сұқыршың болы, администрация сұқыршың болы, үтіне қайдақ өйде құшы бүй Эти бастакы ыйтыта начисление таду, битер иллегалы таду дем болар. Эти мен әппетхіп парам иллегалы таду бол батақ күджікті ходтан тағарағына. Онтан оттан падақотна ең кауаретілден атын сумма болар болар. Аны туран эти әппетхіп парам, қолабырын ставкаң аргар үлелі хиджар кейяға әме көйін тіксебет. Бо полны ставка үлелі кейяға бәтча болар. Қолабырын ставкаң аргар үлелі хиджар кейі, маннағар, конечно, екі төлкіра болар. Индіктен өйдіңір болады. Аны туран әте сокращение болы турар дейін әтелдерді. Жігінен туағынан статистика бұғытнан маннық бігігі мәлжетін мониторинан кетен көрінілері бұд. Оны көрдіқ бүтінен бюджет үләхеттерін ақсаны қайдақтағына ғая бұд. Олады қаннары сокращение барар болдағынан қаннары реорганизация болуын хөп. Олады бұрын қастағыны тәлтелері
биркнехтерин хеб, битер биртельта наоборот филиаллар бар болохтерин хеб. Ол эттугер хем бир штатное расписание тельтакен уларьер, ол бы гигарло сокращение ден тыллар хин туханехтерин хеб. Олго нам бы обсейнен илан кордакка, тоха голане темете бюджет курили хиджер кихи ахсана агьябат. А чё ре организация работа? Олате игер уларти болон сёт, уларти боларди неме өйдөнөр, то это канен касбирди тарилте эме хайдак улелирин. Билигин онтуларин улар тахтарнан ордук көчүстэх боларду ден хоттаналар касбирди министерство улаттур улелеха хиджер. Сэп, олох көрөчүлөр бит эсериеллер сохол бохол кентен министерство бит сохол бохпот. Үтүкө хенен эфирге тагастын дураба. Алло. Алло. Үтүкө хенен. Республика дегелектерин жейлерин барысын дейттен оңырын бұд бір қалып кетілер ағысы өбіте қайдаға ағылды. Сен методика башы бұйылғы ағыл бюджет ағылды методика да сүйеге дейміз. Оны бағыл спеттесе қытты. Сөп, мақталар ең келбіккер. Дендеге меппеттерім ең? Аты мен меппеттерім болы. Барын әте әппеппенен мен хүрбе ғыллағы бұлан барыта толда дейін тұғылан әтебін. Сөп, оттан хүрбе бір ғылға әте, хүрбе ғылы күтті тәңден көрілдір өр, ғылылар дағаны мәндік, абсолютна хүппаралары тұрартан баранлар тәңден көрілдір өбітті. Онына бол әтелілер әте моделіне бюджет келбітігер, оны барытын әте бейеттен көғіретен көбістілер, ғылылар нормативінен хотта біттір дейін. Жегінен ұнық бол батақ. Олы бұрын амбастықынан әтеметі хүрбе ғыл егер, бұ мен әппетім құрдық әте қамнас алын кәме егер дейін әбей қатшы барар. Ол әмен әлектерге тейер құлы бұрында. Аны тұран көмі дейін ғыл баратурдағынан бастықы құлы бұрын бұланнан маққа ғыджан баран кәлін әме керер болады. Ол әттігер әме қамны туақтары дотация өтті дұлатын берін хөп, субсидия дөтті дұлатын берін хөп. Ол ең ұлан баран абсолютна бұл білігін бұйыл бәтчеті, бұйыл білігін маңдық болы ұлата. Емін әті методика өттіптен ұсыға таққы біттен әтір қайдақтан ғатаммад. Аны тұран әті қытанақ нәйелеген ғалаятшыда білен тұрар. Тойдағынан етінік методиканы мен фин бейті, онына мен экономикалан бейті, оңырым баран маңдық нормативінің үлекті ақыттен бол батақ. Ғылай етінік олары елер келдер ерілер егер, әбі әтіне рабочий группа дендерілер. Ол рабочий группаға қас бейді нәйелек, қас бейді орайон керен хөп. Орайонға бар финансовый органнар олақ әбі әтіне керенлер, онына үлелі әлілер. Бараларыгар биттен дейін бол батақ, әтеніне олақ зоналағында дейін бар, онтан тұя хирі қоратта дейін бар, әтөттігір олақ олақан үлі бары тұрар. Онын кені қайдақтағаны олақ тәңнен баран, маңнық үйтен кәстілер дейін бол батақ. Аны тұран әте мәдейіліне бюджет кердіғанын қолы бұрын көрдіққа. Ұрыт кемері әлбәк қартшынның тұғанын олар бұд, бейтер кемер олақ күрімчік пайтық олар бұд болдағаны. Білейін әтеннік мәдейіліне бюджеттерінің ғоттан тағардыққа наоборот көстен келі. Кем қатшыта күрджік ағаяқ олар бұд әбіттен. Хорық тұрғы, қолы бұрын қытанаққа күтші әбіт болдағаны атыптырғы, атын нөйлектерге олатын бербіт болуын әме өп. Ото чоғынығыр бұлан әне күтші әбіт болуын сөп болдағаны әбіттер? Күтші әбіт болуын хөп болдағанын, әтінне білеген выравнивание дотация ден әтікен әті олар өрді. Ачоғына бұйық олар
эби он туларын қаз бейді нәхелекті ұрайонда дакастан тұрын, беге бұ роскоппыт сыйға хабылдан қалбыт, бұ мәнтіка бұт беге ұллыбыт таңаны бұйыл хуақ, қынан кәр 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 Бұманнық политика бар болды бігеге 2-3 сылының дағаны тердек бүтін хөп. Олығы мандыға бұтығар, ойынар бұтығар әбей қатчыта көрің детақтарынан бюджет ехінен, государственный бюджет ехігер. Иті бравниванияға берер дотацияттан ұратты, өстен ұчылай тәқіз балансирован нәскәден. Олады ұрыт көрілі бәкке қал бұтту, бейтер ғаңа ұрыскот таққы бұтту өттігер көрілілер дотация әме бар. Олан немерели хектарин, хоба но эти катана глава то не били на лорд было. Олата, мен бросудиго девипинен, каз биди багалык бу мен хелек бир батча сумма нада ден эмиткини турсукта. Мен читин турсалларди, кин нер турсаллар бейлерин орайондарин финансовый органдарин кытта турсаллар, истерегер ахсаллар, итин нело бейлер олог шойди коттанан лорд. Онна то окчабын дага ябытын били на лорд. Тиер сумма батча тиерин кини бейтин рускутуттан агын тиерлер бола. Ага, ондук бола. Сәп жәбілген береме бітті ғаны ғаныр әлшек етені күрді көпті ғына кәстен бардаққа ұлақ әлбәқ болар болу. Білген министерстіветтен бігеқа күтті ғалар скайпынан бағалысты келінері қол болғың. Саха Республикатын Урбан Эрген, оны туризм министерін солбиятшы Максим Михайлович Прокопиев. Саха Республикатын үлі оны социалінен сайды министерін солбиятшы Фанасий Васильевич Постников. Оны Саха Республикатын әліне жарықтақ болу туғыр сударыстынны комитетін председателін солбиятшы Гаврил Игоревич Харлампев өлдеттілі. Өте Түген. Ахаджа білеген ұйты мечел бәнірі. Сөп республикалық тұқтырын күттеттін әйгі бұхатшы өлі елі жоңғыт. Оның аспысыл чолан әйгі алағыты ұрды дүкті бүктәк болып ұлықтақ. Олар бұйы саланылың күрдіққа. Бұлғы сылғы бюджет күт қайдық күміскен ұрға ұты бюджет күтін. Ахаджа Рафанаси Василевич. Егелер Кәлік ұлаға бюджет бұтты көрті көрттен тұрар. Оның ұланы бұл социалды әтті бұтты қамнастыра, ұнаты бұл үйірінің әтсебәстен әлбәк бұл платылар кәлілер. Бұл социалды әттірге, бұл сабыйлақ тәрілтелерге, ол үйгер депилерге, интернаттерге әлбәк кейі әне сезонын әтілер. Иккілін әйелеға Абылдан олығының ұртының үйлені үйттілер, олығым болдан бұйыл бейіне үшіліктан тұран білген бюджетке кейдіден әтәбіт. Бұны то бұл жоңғытығар көмі оңырар қатшы бұд әме бұл федерациеттен әме ұлаттылар. Ол күрдік құлағына бұл асқыт сылғы әте президент бұл жағының үшіттен әттетігі әділ хастағы олырғы дейін онына бұл жоңғы Бұл құлталар көрілімдер, үйдәйттерге дағаны, оны бұл әтсей бітті жөнлерге. Оның болғанды бұйыл әме, премьерін оны болу демет біреге орыс жоттанан ұлыр ауды. Оның бұл келер суммалар өсі, бұйыл федерациеттен келер суммалар өсі ұлға тұқтыра, оны өсі әлбияға ден ете білген сәрет алыр ауды бұл министерісті өт. Бұл Россия бар министерісті, Сәп, Урбан министерісі бәті, Максим Михайлович. Бұл қатты төкінің кейінен, бұл қатты телевизион құрдық бұлырылымы ғыл бұланың күтті бұланыттан бұлырым бақтаға көрілі бұл объемларыттан бұл қатты біліңі тұрғынан үшіттен дағы кез бұрғынан әлбәқ көрілден тұрар. Ене басталған тұран Әмейті Афанасий Васильевич әппеден құрдық бігеға федеральный үйілі әхәмметке әмейі білі бәкке тұрар, кеқайысқанан ол құрдық федеральный национальный проект малый строительный предпринимательство денінен, онына бұйыл ғаңа ұлылылар национальный проект развития туризма ден, кеш национальный проектінен сұлмалар бұд федеральный үйілі әхәмметтен толыру көрілі бәкке білі бәкке тұралылар, регионлар кәрділері. Онына отонты бігі Республика түттен софинансирование дейін объемын толыру көрін ұрғыт, оныттан бұлырын білері құрды үйтті ковидын әвәстен әбі үйттілән үбіләхендер бар әділер. Оны ол үйттілән үбіләхендері ақпаққа тұран бұйылғы бұламы үйбіпі ғалыптан атшығы еғу. Антон әлеріне жарықтақ болуытын сударысының комитеті де тұқ бюджетігі қайдақ көмескен ұрғыр. Гаврил Игоревич.
Максим Михайлович, оттун бу урбан кирдик аспасылга мен билетер гадылыр хаттыру уступтыры көрсөтүп болду. Ден нуха билинги көмөң орорго эти бюджеттен көрүү хатчыга нечоттан на дуебетер арыйдатынды кагылдым. Маганы былырын биги ковидын хебестен ден туспа анол субсидиялары көрбөппүт урбаниттерге ана. Оно быйылкы планга билген тогуру турар болду бул эки этилер битен бу үп министерствода болуун экономика министерствода болуун кийинери кытта үлөлө эрке беленмейт этилер бит баалар унуткон ухыл тухары бюджетке булырды кирер түгүкенеер кытым олу бул ит кот тилдегене бияка бул катчы хана нималарында ухалгы эми субсидия берерге эми белем олур бут этилер бит белемнер укупту деп айтып Тоти этилли видим курдук билигин индексация барата он холлан турар бу төлөмү депке барларгар бу биги региональный битигар бардыгар көрүлгөн турар аны федеральный кемие кийбите ото быйыл инфляция бирине 3,5% болбута анын ол инфляцияны токтом эти выплаталар бу барата индексированный турарлар анын быйылгатан эти өттүгөр эти быйылгатан модусун эти сылаксын инфляция ник эбилденер он на то тот тех при был вопрос федеральный тюгар бит работ бихам панд памня тогда где мы эти ктр бы тюгар эти имбелитер это ли дарин дети вопрос бит роса вопрос то на то блин улахан улагилар баратуралдар бу бу обсейнен бу пенсионный фонд тюнен бу имбелитер тюнен улагиби вот такие бу был сильно аспект сильно связь
Онан болан билеген бир улухан эгисторин ите улухан платформа кидде улумна кии бейтин социальный выплататын калькулятор ден бар булла. Онан кас бидди кии чулан любой кии интернетке кийден эгисторинге кидде кетне бейгат нюмегетин туру таккатна улумна эхе кийденге бейгатыр өссе эби туу ылыхтартып бартонна көстен таксат булла. Бир келем системага ди. Афанасий Васильевич, манна бу көрөчүлөр ийталлар, анан түгөндөн тухана петтен кебияха бу пособиялар тоо коюутан келер болуулары биге бу эдага пособияны каанылабыт ийде вопрос бар. Пособияларга эти билген сааларын таара турабыт, билген эти бир кемге республика бар эти теңге тиерин курдук. Шүбэлэ хэммит эти бихи управлениялар бит эфкаларын баттан комиен жүрбал сиглага интервенер бул тахтен. Ол системата электронный взаимодействие выгодно келер болла. Маманна же яха налоговый дэттюттен, он пенсионный дэттюттен хор-хор эрхаттар юскүлдер, кихи доходын кэйн аган тахарарга итинне эльбяқта прус бара. Ол хим болан итинне система үлете бар болан, болабыр эти хойтахандар эмье бар болалар. Онан то ол да болалар, биеге то аспецилы чуэддік түміктәрді бит, бұл өсі ордук тупсан ехпеттен то биеге эрэдлі ехпет. Октябрьтерона были петенди социальную лехтерга харчи барбутеден. Он был кем нехка этери балыга лехтере дуоден. Эбетер манык итинде итита салганар. Мен деревна ак джастры көрө социальную лехтпин бехка тохлолори бол батага дечеп тур. Эти хандык социальную лехтере ден пипти. Социальные улеттер, кажастары көрөхүн ден маннык келен көрөчүлөр бар болалар. Антон социальные улеттер стационар гүлелиги жерчендер бар болалар. Оны кылабын ите көрүлбөт социальные төлөбүрдер. Стационарный тарелтелерге үлеттерге оларга ананан тийип бите. Кеннер сабыйлак олороллор болади. Кулабырын хол дом престарелык кулабырын алан көрөккө. Социальный үлеттерге. Именно ол социальный үлеттерге. Оттон эсе атын социальный үлеттер балар. Кулабырын көмө быгытнан кыржагастарга баран обслуживает бир үлеттер. Афанасий Васильевич мен сыйхатер бел болдук менен баардык күндөрүн берер. Оларга кыржыкты ол мандык социальный выплата көрүлбөт ага. Афанасий Васильевич, я берем хохтан, не? Алло. Я берем хохтан, я тебе не придумал, братан, не пьете. Именно Абдуллах Телевге условия работы на Сибирске федеральные тут не те, как бы я хотел говорить, он то был бы именно расчет там, мы эти блин пока ковид бутылик, он имеет расчет там, эти выплаты. Блин, стало, ладно, не тех-то. Манна көрөчү чубаты көрөр. Бу вопрос бага ыталлар манна кемемек петтирди сокту ден. Саатыр келин программа бүтүн каналишкага пети хуридуллары болдур ден. Эчене чөп пресс лоспаларга биги ытык бу буну ытыларга. Атан кас келбет вопростор бардын ыталлар. Биги барты хуридур кек бусу, аны тети бу колан мут тахарабыт, роготтун биле лишне вопростор ме балдар чын учалып такка. Бияка сөк көрөчү кетти. Эфирге тахарабыт үтөк эханан. Кадыраблар. Дроба. Бу усалдан дүшүнүптен акнасын көрөбөрөштү. Аха. Мені бақтыруам әнді, қолығыраты қашыдымы дүшін дейін бейін ұғынан әдіға проблемалар олырады бұл әйлет бұл. Білген 6 километр дәшіге баран сүйелі бүтін ұлатан тұрағыд. Оның олығыраты қашыдымы дүшін дейін бұл қақы қатшы көрілінді ұлықты дейін. Оның зал тұтамыз кемеді, мен бұл зал бұдын көтерем бұл тұрағыд. Оның мен қатшы көрілінді ұлықты қай. Itu ikut ke bapur, tuh jam berhari kepala lagi mana si bapur atau itu terus. Ini kita perlu duduk. Tuh, betul tuh itu adalah temin dia tak pernah kena tahalim dah. Tuh sport objek terendah. Hibah kita juga bila nam, bila buku duduk sportino anjur bolder, anu bila nanti bu usal dan luhur bila nam ikut objek tuh tak. Вот, ол спортивный бегтер был, она ютере, именно хибибисулга, хибибисубекил корулентура, дьяхмем. Вот, он на тон были, он не был на тон, ол бегтер кирехтахтер. Он там был, то хаджитма, дюпседен, был мизельхоз линетнан,
мені дүрбінен объекті қатшыта бар болықтақ. Бұланынан. Тон, білей, чулқа дейтпен, пенен баран, тон, мені дүрбінен бар болады. Именно бұл растительно-осушительная система. Сөйіп мақтал, манына болдағына манына кетігі бар. Нефть, газ компаниялары қандық налогтары республика әбей қатшыны келдерді. НДФЛ, налог на имущество, налог на прибыль түгі келді. НДПЕ федеральны бюджетке сөз бірігін барар дейден. Де чолқа етіне, әпетер еті олла. Оттан әте конкретіне ғып паралары әтер болдақтарынан маннық тұтан олырам мұн бардын лабығыратшы ағам бердақпынан арағын тірейіне ғоқ болу әтіне. Ән туақ дейтің сайдынан тағарын әппек кетін дейтің бұғылақ батты. Ағоқ, ұйтылары бігігі бұл маннық әлбет ұйтылары ғып пресс-службалар бұты бе? Ағы пресс-службалар бұд әппек тектар әтіне. Конкретіне Итини пресс-службаннан әппетті еқпет. Офсайынан итин олуқтар тұстарынан шөй байтық ұйталаға керелдер, ән қолабырын әмейет албаны еттіңді. Олады бейі федеральны бюджеттен онынау правительство көмөтінер олыра бұтту дейін ана сана керен келе. Олен іте ұйыппытты кейеға ұлақандық пақтанабын, тоады таққанан қолабырын бейбет республика онна беге атын регионнары кітті әмей бейбетін қолан көрер болдақ бітті. Ол көрер бітігер, беге бейбет налогынан, онна налоговая доходынан дотацияны, субвенцияны, эти субсидияны ақпаққа тұран ақтақ бітінен, беге бейбет доқоппыт регионнар бістарын ақтаққа, беге республика біт инникеттен сүйл бәйіз сүйджі. Бейінді бітер Москва, Санкт-Петербург, Московская область, Ханты-Мансийская, Тюмень, егенден олақ олақан донордары рәхіджалар, бейі болла ол 20-ке егер кейрен хеджі. Оттан қолабырын кияқ саныгар ақтаққа, на душу населения доход тенеме ағылдар. Ол оның ақтақ бұдынан бейіге республика бұд бөпші хеттес месті ағыджі. Ану тұрын ол тоғыт жоғының бейгеніндігіл бақ үптәқ доқоттағыры әрібет дотацияны бұты еден қоттатыққа. Бейгі бейбет өттен бұ маннық климатическай ұсловия бұт маннық транспортнай ұрыскоп бұттен ұлаған болыр. Олеген бейбет қас бейді маннық тәліттәбітті болын кеге қадағаны ақтақ бұтынан, бюджетке ақтақ бұтынан офстай ұрыскоп бұт ұлатын таққа. Оны қолабырын бейге дотация бұт күрджік ұлаған бағайы бейгеніне бітігер Дагестан бейіннәрі әлбағылар ден жон ұйталы хатшы. Өте өтчеттер кейін жон ұйталы халдарғар үндіктені петтер бәр ұлабырын маннық тем болыр. Ол Дагестан ұларығар ол кене дотация етін ғоты түрдон бірігентан тақса болы. Олады кенелер күрджікті федеральны правительствоттан олық ордық маннық зависі майоларылдар дек қағыптың ұшылы. Оттан беге тоқ бұтын дотация бұтын аған көрдік бүтінінде, әті хүлбе бірігентан қайдақтан ұлап бұд. Оның қағаны бұд экономика бұд өссе бі сайддан донор болар бұтығар баға бар, ол өттігер ақтаққа жегенен бігі дұқып бұд олақ олаған. Өссе көрәтші бұтын күттіңін рабыт, эфирге тағар рабыт. Алло? Здорово. Я рейтинг балс. Бен, я влетев. Алло. Из тебе рейтинг на теннис балс. Ага. Бен, у себя тинди вот это был. Когда я не одетев, я влетев. Он на бабе халаригар. Вот это когда бабе халаригар его пастер его хингаш. Бельвичика она халаригар оборолла. Оно было обычно, не зря было обычно, фактора, то есть того, что еще весит, было обычно. Были не лектор, то из тех стран находим Галинда, а вот скрадус. Вот, он, Минпин, седовой, последний год, не как патрон, последний год, хотели он, то оба выходу там обошлись, потому что его стоит так. Были тут у него и то, и он не верил. Тұту тұғынан әкектерін әнінің әмін қолабырын әте әсөйі тәрбігіл. Барды да? Онына дейіністі өлігін. Әте ұйыппыт кейіні күтті өбілі әкқа өпті, әді таққанан күрджікті республика бөтірдігер әлбақ аварийіне тұрғықтақ медицинскай объекттар балылар. Оны білен тұран бұйыл Дұробия қарыстабылын министерствата
федеральный бюджет кабаран, федеральное правительство кабаран, бейбит региональная программа бытын, ол программа бытата модернизация первичного звена здравоохранения. Ну лата доробия хароста былын бастакы сюхюмагар улели хиджар тарилтелер бит, сайдылар агар анаммыт региональные программаларын көбіскен кәлбітегер, білеген кәлер үс сылға 7 миллиардтан тақсақатчы көрілілен, бігергетілілен тұрар. Оны қолабырын хүйбе 1 сылға көрділдаққа, ете қатчыттан 2 миллиард 300 ағуын ағыс миллион кейректі, онна оттон атына мие би 200 сылга келе болады. Оно холобарын ите өттүнен ите катчаханна барар иде такка дикти ите сумма хегер ремонт ден өттүгер 300 миллион көрүлөн турар. Объект ремонт нурга. Аны туран ол туту битер реконструкция өттүгер 970 миллион көрүлө хеджер. 500 миллион санитарный транспорт хана иларга көрүлөр, аны туран 1 миллиард 131 ден билинге саңа медицинское оборудованияга эби катчы келелере улак конкретно агылда хеджер, онан бу 2 миллиард ихигер, бу мантыкабытыгар алтта балыга тутулдан хагаланыкта республика өрттүгө. Онна быйыл 1 врачебная амбулатория Инграден Нирнгри району гар деревине бар, олон холобурун ол кирехте. Олон холобурун барта хамуе барар. Эти холобурун эти мен этер бинен эти региональная программа чечетнен. Оно таханан биеги сылай объекттар тутар бытыгар доробия харстулан эттүгар эмие тутулар бара тураллар. Оно Иван Елизаревич эмие эби. Ага, бу кылгысыгат яхара олон берим да колду. Атай, бу эки жыл кимтурун айтыр, бу первичный модернизация первичного звена деген дебетти. Бу 3 жылга булана 6 жыл 6 миллиард көрүлдү. Обсценно было первичное звено, он там было бы толстым так миллион бы хибиби слуга бы барар, а то было гад тутан халир, он именно крупный объект был, он там было он тогда на все было фирское пундар баллар, он на было на вращение было тоже баллар, по холобурга это ха бы хибелга он это объект кирбите, он тогда он обетер он из фирское пун он на тут вращение было тоже, ну продуктовин идет тергел хылай бара турар ке. Ошо ошарат эттен эле тутулук. Оно тахан мөһө барар деп патта жаган дигелер. Этен, оно. Күндө көрөшүлөр бит биге бери бит түмүктөндөр бу келле, онотон түмүк курдук биге бер түргөнү көчөтү кетебит. Биге колбор бу бюджет пыт сайды бюджет деген аттебит. Же олаты билген бюджет улап бутун биге белетибит. Федеральный кинтен үлелехен. Ген булага дейт. Федеральный кинтен кыттөлелехен, экономика бит таганы билген бейтин урукчулугар түһен өсөби сайды бар эдени тагайбыт. Оннук боллагынын кыржыкты бюджет бетер докопу деби кирияга, анан тоох бар государство ылыммыт төлөбүрө барыта барыяга. Олы сөчүгөй, анан манник үтө тылларынан биеги бүгүнгү бериптен түмүктүү бит. Этенге болунда отур көрсөк жерде.